Nonu governu mantein kandidatu na'in-rua ba komisáriu foun Komisaun Anti-Korrupsaun nian, no opozisaun Fretilin ameasa sei la marka prezensa iha votasaun. Kuarta-feira ne'e, xefe bankada Fretilin, deputadu Aniceto Lopes informa asuntu ne'e via konferénsia imprensa kona-ba lei indultu nian iha Parlamentu Nasionál katak, nonu governu mantein ho kandidatura komisáriu foun ba Komisaun Anti-Korrupsaun, maka Fretilin sei hola pozisaun iha eleisaun hodi vota kandidatu na'in-rua ne'e. Aniceto afirma, kandidatu na'in ida la hetan apoiu no deputadu sira iha kompeténsia atu hili, tanba bankada hanesan grupu ida no deputadu ne'e reprezentante polítiku partidu nian, maibé atu hili komisáriu KAK ne'e kompeténsia ka podér deputadu atu hili kandidatu A ka B. Tuir nia, se kandidatu ida hetan ona apoiu, entaun ida seluk bele retira, tanba eleisaun ne'e apenas formalitas de'it, konsensu, depois komisáriu eleitu i komisáriu konsensuál. Atu apoia kandidatu ida ne'ebé. Ne'e polítika. Polítika. Mas agora, se entre kandidatu rua ne'e, kandidatu ida hetan ona apoiu husi partidu boot sira iha parlamentu ne'e, entaun ida seluk ne'e para atu mantein halo saida? Ba Fretilin, entendimentu ne'e, objetivu ne'e para atu hetan konsensu. Se konsensu ona, ida seluk mantein halo saida? Ida ne'ebé la hetan apoiu. Tanba se kandidatu ida hetan ona apoiu, ida seluk retira, depois ita ba iha eleisaun ne'e apenas atu formaliza de'it konsensu ne'e, que depois o comissário eleito é um comissário consensual. É isso. Entre kandidatu rua ne'e, bankada Fretilin opsaun prefere ida ne'ebé? Preferénsia ne'e ba saida, ne'e ami-nia entendimentu ne'e labele pronunsia ne'e. Maibé karik governu mantein nafatin kandidatu na'in-rua ne'e oinsá? Mantein nafatin ne'e direitu do governu nian. Mas ami mós, ami nu'udar deputadu, nu'udar bankada, ami iha polítika, i ami iha pozisaun mós. Tanba deputadu mak hili, ne'e? Deputadu mak hili. I prosesu, ami hatete tiha ona ba bankada CNRT, bankada governu sira. Ami sei bá partisipa tuir eleisaun komisáriu nian, se iha de'it kandidatu ida de'it ona. Bainhira kandidatu ida ona mak ami bá partisipa. Se rua, rua, rua tanba não vale a pena. Hanesan ha'u dehan, Fretilin bá partisipa ne'e para atu hetan konsensu. Se iha tan kandidatu rua, quer dizer, la iha konsensu. Bainhira iha eleisaun mak kandidatura Sérgio Hornai eleitu ka lae, ne'e kompeténsia deputadu ida-idak nian, tanba votasaun la'ós hi'it kartaun, mas votu sekretu, deputadu nia podér mak ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.